na imimoya ulwandle. Do you understand that? Amen. Then amen. Amen. IBhayibheli apha ithetha ngoYesu. Una trip nabafundi bakhe. If uyafunda kwi-chapter elandelayo babebheke eGadara. Hallelujah, bebhekapi? eGadara. And the Bible says bangene boating besiya kwelinye icala. They were crossing over to the other side. Now iBhayibheli ithi besahamba kwavuka istorm. Siyabona ne? Amen. Kwavuka istorm. Siyabona ne? Kwavuka istorm. Kwijeni yakho kwavuka ntoni? Ipoint yokuqala engifuna uyizisa kuwe eyokubana ayikho ijeni engena storm. Amen. Get that? Ezinye zezistorms azikho uba uthakatha. Ayikho ijeni engena yile ijeni nestorm sayo. Lokhu uhambo lunochithelo lwalo. Ngiyavakala ne? Alukho uhambo olungena. Abantu abaninzi abakhaliswa ngamachithelo zistorms ezisuka from the enemy, but bakhaliswa ngamachithelo endlela. Abantu abandiyavakala na ngamakhithelo ntoni endlela. Sithevana ne? I think umfundisi utetese ukhe wathetha ngezihange zendlela. Kukhona indoda eyayisuka isehla isuka eJerusalem ne? Now endleleni le ndoda yahlaselwa zizihange. Yahlaselwa kwathi kaLuka zizihange zendlela. Ekuhlaselweni kwayo zizihange zendlela kwavela umpriest akayinceda, kwavela umlevi akayinceda, kwavela a stranger sayinceda. Akhange kusuka abantu kwenye indawo yayingezo enemies yayizizihange. Kwakungathakethwanga yena yayizizihange. Ezinye izinto azikho personal, but zezendlela oyihambayo. Zezendlela oyihambayo. Amanye amadimoni akuhlaselayo ngamadimoni e-relationship okuyo. Wonke umuntu omsondeza empilweni yakho unamadimoni azanawo. Unemimoya azanayo. Ukwanayo nemfikelelo azanayo. Once uhlangane naye yiyo lento abuzayo uba ukulinde lokuhle kodwa na, ngoba akekho umuntu othwele okuhle kodwa. Nokungayikula okuhle kodwa. It's just a song. Akekho umuntu othwele okuhle kodwa. If I come to your life disempilweni yakho funeka ndiyazi uba impilo yakho ineliqala and ndize kuwamabili lo maqala. If ndize kweliqala andimelanga ngawuza ngoba likhona neli. Maniphinda ngiyafuna jonga ubabheka emzini. Emzini ufike kukhona indlu phayidliwe ngaphambili. Awungena khona e-tiles kho yonke into. Ndiyakucebisa sukuya ezulwini. Ndiyakucebisa awufikile emzini bazinye kurongo kwa ifront sukuya erumini. Wawugqiba ungayi ngemva eback. Ungayi. Kukho izinto uyawudibana nazo wethuke. Ngoba ayikho imoto engena bhuti. Ayikho imoto engena ntoni?
umuntu nemoto uzayi-understanda le nto ephutini akho nto ingekhoyo nakadiniwe uphuthe le nto zakade ngephanda uyahamba nje uyahamba xa uyijonga imoto intle yaxoka ezebheke ephutini akekho umuntu ongena bhuti wonke umuntu ombonayo oshayinayo gqithi ekushayineni kwakhe ukhangela ibhuti yakhe if ujonge emveni koba ibhuti uyivulile uba uzawuhlala na usefika makakubonisa ikhitha akubonisa ibhuti ndiyazibona zonke izinto bengicela siye ebhutini cela siyephi sisi ngicela siye ebhutini ngoba kulapho kufihlwe khona amabibi lapho kufihlwe khona ntoni amabibi kulapho kubona ukhoyo uthe nomvizelwa saDurban ngo-2001 hamba nawe okanye akahambi nawe xa kusithiwa ntombazana uyamthatha nalo mfana kutsho emveni koba into esinjalo sesivelele umfana kulinge indlela ihamba wedwa ingcono kunendlela ozayihamba nomnye umuntu ngoba xa uzawuhamba indlela nomnye umuntu kuyanyanzeleka uba ii-files zizalwe mamtala iifolda zivele ngoba lo mntu awusahambi wedwa ngoku kukho umntu afikileyo ozawuhamba naye ngenzeke kuthi kanti emveni koba kutsala ii-files kungahambeki ngiyathetha bazalwane ungathi kanti emveni koba kutsalwe ntoni ungathini ii-files masize kuqala makathethi ndiyakuthanda ndiyahamba nawe uthi i-file makazayiphethe makazayithele nam ibhayibhile ithi uyesu uhamba nabafundi bakhe wehla uyesu wawuhlala emkhombeni ezantsi xa fika ezantsi walala xa fika phi sazi iposition kayesu ingentla but this time watshintsha iposition akahlala ngentla wahlala but ndibona uyesu kungena ngxaki yeposition akuyo akhathaliseka uba uhlele eqaleni uhleli ngentla uhleli ngezantsi but esilonge khona ithi ibhayibhile bahleli ngentla kwakho isitomu esivukayo sabetha ibhoti sabetha ntoni ibhoti yagcwala ngamanzi na ndidla ngothi kwabeqalayo ndiva ndithetha ngento yestorm istorm xa sivuka asenza njani zintathu izinto nangaphezulu ezenziwa sistorm istorm number 1 sizostop ibhoti ukuthi ingayithathi ingamove sizokwenza le nqanawe ukuthi mayime endaweni umsebenzi westorm lowo number 2 xa ngaba ibhoti ichudisa iforsa to move istorm siyitshintsha direction ukuthi mayihambe kodwa ingayi kule direction ibisiya kuyo number 3 istorm xa sizile kukuzokwenza ibhoti isinke izike zintathu into ezibalileyo 1 is to sink the boat number 2 is to redirect the boat number 3 is to stop the boat kukusikisa kukujonisa umkhombe kukutshintsha direction nokuyimisa endaweni enye njengoba ndilapha enkonzweni namhlanje sinazinhlobo zabantu ezintathu abalapha abanye ibhoti zabo zimile abanye ibhoti ikhombe yabo iyamuva kodwa i-direction ungavuyeli ukuba ngaba ingathi i-direction iyamuva so ibhoti iyahamba check i-direction iseyiyo na iseyiyo na iseyiyo na iseyiyo na kwakhe kwanjalo uSirayeli hamba noYesu noThixo ekhokhele ibandla ngomqulu welifu uphakathi kwabo ekhokhelena ngomqulu womlilo
kwancama ba ixesha liyahamba kude kufikwe kodwa makuthunywe inhloko make siyajonga ukuba ikhona nalento bekuthethwe ngayo Ibhayibheli bathatha inhlolo eziyi-12 zahamba zawujonga zafika ilizweni likhona but yabiphayisi yabhoti ihamba kancinci as long ikwi-direction e-right noma iphayisi yayo incinci ngoba kurongo uba kwispeed semoto elahlekayo right nje ngoba sishabalala nje awukhathali na sishabalala uyakwazi ukushabalala in the presence of him njengoba in his presence there is the fullness of kukho abantu abangekho full of joy but full of india in the presence of God. Uyakwazi uba full of disappointment in the presence ufumanisa uba usebukhwele but inhliziyo yakho ngoba izinto ezenza ube full of joy azenzeka uyakwazi umbophela ebukhwele bakhe njengoba kuthiwa ubukhwele bakhe ayinto kunengenzekiyo siyakwazi ukungenzeka ebukhwele bakhe wakhe wafika eJerusalem uyesibona eJerusalem eNazaretha ithi iBhayibhile indlu yayigcwele ngamandla kodwa bambala abantu abaphiliswayo ngoba i-attitude yabo towards him was negative. Tell amen. Amen. Tell amen. Amen. Tell amen. Amen. Na iBhayibhile ithi le boat ekusikeni kwayo ekwenzeni njani kwayo ekusikeni kwayo imendaweni ixesha liyahamba and uyesu ngela xesha ukhona. Do you think uyesu was not aware because the boat was sinking? He was aware, but he was waiting for them to say something. Uba khona ixesha bathula khona alindi pride yakho ibo attend. Ibo attend athulu Yesu. Athulu Yesu. Ngoba kaqedi buso bamuntu. Athi zawuthula. Zawulinda pride yakhe. Impakamo lanayo imhle imvuthulule. Aphathandazi ukuba likho igama elimisiweyo. Athi zakulinda ubethanala ezindaweni zonke. Ndilinda usuku azawuza ngalo. Amen. Jesus. Yo. Ungalinda uvume ebhotini usitake in a ministry of serving but ubomi bakho bungayo. Ayimzukisi uThixo into yokuseva yena ngempilo engatshintshile. Okay, but you okay with this? And I understand uyesu ba inqanawa yakho yemthi njani elwandle elinenhlanzi. We have to understand. And not that it doesn't bring any glory to him. I met azukiseke ukuphuma nomkhombo empty. Inhlanzi baninzi abakhonza uThixo baphumele emikhombeni. Jesus. But allow me to declare over your life ukuthi umkhombe wakho ukusuka namhlanje uzakugoduka nawo uzabe ugcwele inhlanzi iminathi izawukhatheka ngekho uvala unyaka ngomkhombe ongenanto ngekho uvala unyaka ngomkhombe ongenanhlanzi sikwisizi ngiyobambisa ikhona inkonzo. Can you receive that by saying hallelujah? Sit down. Mamoni Yesu. Nawe behlali nathi. Nawe theni. Ayakoduka. Anamile sibuye. Ayakoduka. Wemu Yesu. Athi wo. Kuyawubuzwa ekhaya. Yo. Babe nihleli nabani. Nithi benihleli nami. Kuthiwe but ibhoti sibeke ngithola uhlobo. Kodwa nihamba naye. Hayo mangibuye bazalwane. Yini sesingcine lana. Sathi azikhitwe singenzekiyo kuye. Sathi abagulayo bayaphila. Sathi into ezilahlekileyo ziyabuya. Abafileyo bayavuka. Nabafika usathi bahlasele wena. Bakhangela abantu ubungqina bakho ukuthi kuphi aphila amandla. Namhlanje ngizothi ungayeki ukuthi uyaphila.
usungayeka ukuthi uyasikelela, usungayeka unqina ngaye, ngoba usathana sibehlula ngezwi lobungqina bethu. Namhlanje le nto ingqinayo uzayibona, ubungqine ngamandla akho uzawabona, ubungqine ngegazi lakho uzalibona, ubungqine ngemisebenzi yakho uzayibona. Le nto ungqina ngayo uzayibona. Ukuthandaza uYesu bahlambe benanda, afike uYesu abone idisappointment, ukuphoxeka, athi kubo andihambi nabantu abane-expression enje, bazawungcolisa igama lakho. Kukho izinto azenza ngenxa, abo ikhona le cawe, ngenxa ayenzelwa wena, yenzelwa igama elikuwe. Kukho i-breakthroughs ezizawuza ngenxa yegama lakhe. Uzathi uthi uyahamba uthi ndiyagoduka, athi unawuhamba u-M2 nje, igama lami lizawuhlazeka. Akusikelele ngenxa. Athi kuzawubuzwa Yesu, ukuthi ngiphanda ngeke. Uzawubuzwa nibeni nabani? Yesu. Wathi ngenxa yeligama ngichinja istories le. Andivakali benhlawo. Andize kwelitala. Kuzawubuzwa ibhoti yakho itshone uhamba nabani? Yashona. Ekhona. Ebenzani uYesu? Elela athi uyefa andiyenzeli wena. Ndiyenzela. Isidima. Yebazalwane. That's why ngishona namhlanje ukuthi la ngqaka kuyo uyaphuma. Kungenxa yesidima segama lakhe. Because kuthiwa ekubizweni kwegama lakhe onke amadoda ayaguqa. Ekubizweni kwegama lakhe kodwa zonke iilwimi ziyavuma. Kodwa likho igama elibizwayo emhlabeni naphezulu ezulwini nangaphansi komhlaba. Egameni lakhe siyaphiliswa, egameni lakhe siyasikeleleka. It's a short thing. It's a short thing. When I come to you, I will come in the name. And this is not the name, not in the name of Ngcezula, but in the name of Jesus. A casket name. Tried name. Lizanyiwe. Liqikitiwe. Naphuma phambili phakathi kwamagama. Lifafanyiwe. Gama lenkosi uYesu. Ayakhona amagama aHerode. Ayakhona amagama aShembe. Igama lathi lawuthathwa lafakwa phansi komhlaba. After 3 days, basalivukile. Bathi babukeleyo xa bejonga babuzwa nimfunelani ophilayo phakathi kwabafileyo. Ingayitestimony yakho namhlanje leyo. Ingayitestimony yakho namhlanje leyo. Xa beyojonga ifolder yakho esibhedlela ubabuzwa niyifunela ifolder yomuntu ophilayo phakathi kwabafileyo. Because namhlanje izigulo ziyakhansiliswa, impilo yakhe iyabuyiswa, impilo zilahlekile ziyavuka, uyaphila. Konke kwenzeka egameni. Sinikwe igama. Sinikwe igama. I-advantage yethu ayizofakela sizalelwe kuzo. Ligama. I-advantage yakho ayisosikolo funda kuzo, le-qualification onayo but ngegama lakho Jesu. Siyagqithe kuyicule. Umoya wenkosi uYesu, moya ingcwele, akuthatha nimishiyodwa, nimishiyana imoya ingcwele, abaniziqalele, uyakunikhokhela endleleni, uyakunithwala, uyabathwala bakhe. We have a name. Sit down. Uziswa umntana. Ithi iBhayibhile bamthandaze bangakwazi umnceda. Uyazi ba why bengakwazi umnceda?
Because baxa bemthandazela bafuna kuvela amagama. Igama elinamandla labuya umva. Liyakwazi ubuya umva. Likubukele. Usenza izinto ngelakho igama. Uqasetsela ama-record egama lakho uhlulakala. Ngoba xa utsala ama-record endoda yaseKhalvari kukhona kuyakuphuma amandla. Njalo. Bamthatha umntana bamsa kuYesu. Bamsa kuYesu. Xa befika kuYesu, uYesu wamthandazela waphila. Beza abafundi babuza umbuzo. Bekungani lo mntana simthathe samsa kwabafundi bakho? Abakwazi umphilisa. Baxa efika kulo mntana yathi wathi uYesu xa ethetha nabo. Esi sifo utho abafundi befuna ukuthetha ngakumphilisa. Wathi esi sifo asikwazi ukuphuma phandle komthandazo. Yenzi ngamanye amagama ufuneka unyuse level apha egameni. Igama linamagumbi, line-directions. Igama likaYesu linamagumbi. Igumbi lokuqala legama leli ithi okholwa ngenhliziyo avume ngomlomo. Ligumbi lokuqala lelo wasindiswa. Ground floor lo. Second floor. Igama lakhe lingomoya oyingcwele. Uthwa yena ebuthakathakeni bethu uncedisana nathi ekuthandazeni. Uthwe he guides us. Now, when you are standing here as a preacher, nanku stage is a stage. Okanye not even as a preacher, when you are attending someone on engxaki, noba kukowenu noba kuphi. Xa uthi egameni likaYesu, egameni likaYesu. Kwele kawo. Ufuna ukuxelela uba kwenzeka ntoni kuye. Kwenzeka ntoni kuwe eyenziwa. Nikhona? Amen. Ukuyibambile ayikho ingxaki awuphinde ujongane nayo ungayifuni. Awusithi egameni likaYesu. Igama likaYesu aliqala usebenza kuye lo ugulayo. Njengokuqibona xa ulibizela yena aliqali kuye. Liqala kuwe. Xa uthe egameni likaYesu apha kuwe igama litshintsha idimension yakho. Uphinde uthe egameni likaYesu liphinde litshintsha ilevel. Ude kwizwe lakwamoya ufike kwilevel engenhla kwalento eligama funeka liyiphilisile. Amen. Jesus. Amen. Xa sithe egameni likaYesu kungenzeka into kustate alikenzi into kuye kodwa kumntu ulibizayo ikhona into elenzayo. Ngoba apha kumntu kule dimension kunegumbi efuneka ndiasendele thulona ukuze kuguqe lo moya lapha kuye. So xa utshintsha igumbi egameni likaYesu ulitshintsha ngokhwaza lona. Uthi egameni likaYesu, egameni likaYesu, egameni likaYesu, egameni bathi uyadlala uyayibaka kanti uya-ascenda in the spirit. Egameni likaYesu, egameni likaYesu. Kanti ngosowutshilo kwesithathu sowuphumile emzimbeni uthwekana. Egameni likaYesu, egameni likaYesu. Uthi akakwazi uthandaza lo mntu ubiza nje igama likaYesu akayazi imfihlo esembizweni. Egama likaYesu gama linamandla, gama linamandla. Kuthiwa xa kuvela ubumnyama bukulo. Namhlanje uzalikhwaza uba ukwazi uthandaza uzikhwazela nakude kuse. Ungena dining room uthi egameni likaYesu. Ungena esikhabhathini esifrijini ezingenanto uthi ngizothe egameni likaYesu. Ungena ebantwaneni bakho uthi egameni likaYesu. Uya phansi komyeni wakho uthi egameni likaYesu. Upheka amadanyana kwakho uthi egameni likaYesu. Egameni likaYesu.
Kuzawuguqa abathakathi begameni likaYesu, begameni likaYesu. Basasifo sowa sawubegameni likaYesu, begameni likaYesu. Kulakhensa sawubegameni likaYesu. Uvele dimension omlilo kwazi ukona izinto ukwenqaba. Kana phansi. Watu Yesu. Zamani chapata kazitu wetu. Watu Yesu. Baba spinde sosa. Uchokwa baba poto. Wasio tini. Bithi uPetros. Dala msana. Kama ukuthayina abanye abantu na. Dala msana. Engeke sofike ngalo. Lirongo. Inhlanhla awunawuziloba sekuphilanga. Lirongo exesha. Jonga umkowutela. We based qualifications zakhe. Kuba according to into lendiyenzile wakhosi 2 wakhosi 3 lakubiza ke ntuza inhlanhla zinawo zabelekesha. Take understand the anointing but still Paul akolo kuzo kuzo sekeme Paul lapho sethuba Paul Kenya ngibele so two years to and feel Paul abantu ngicela sibuyele emanzi uthi uPetros ngicela ke mina ukuzikhupha ngiyasikhupha ke ngoba andifundo ke embarrassed sendiyamkele imeko yami ngoba ndizawugoduka ngicela mina khonza ndabuya ngenanto sekuthi ufike labanye abantu sekuthi ufike nanko ndibone kuncedakala abantu zange kafikele mina sendiyiqhelile mina Yesu into zoloba apha ndigoduke into zenkonzweni ndiyiqhelile ndibeke izandla ndipledge ndithini kungenzeki into but Yesu ufuna ukuqhela kuwe masana phezulu umphekuzi wathi okay ifuthi uthi ngele lakho kanti Petros ukhona uphosa ngelabanye umnatha ukhona uphosa ukhona utraya ngegama likabani leli igama onyame ngalo naxa ugowayo kulo leli igama xa ungena broke kodwa uzawufonela ubani apha until udisappointwe ngulo muntu uzokwazi uma uthi ngelele lakho igama atsho wathi ngelele lakho ndiyawuphosa kwentala wayovuswe igama wathi awukhathali na shabala istorm sikhona Yesu ukhona namhlanje ufuna ukhonjiswa kumzalwane ohleli Yesu ufuna istorm aka uyakwazi ukuhlala kwistorm nayo njalo siyakwazi nestorm ke siyakwa uba Niyeni wakho isistorm somyeni esi. Into semkosi. Senge umzekelo. Siyakwazi istorm ba nenyawo. Ayaba. Asilethe kana istorm. Uba ngampheka lo muntu namazamba uvutha ijenge. Uma sistorm. Ile system siphuma ku-fasting. Ubona uba ngoba ku-fasting ubujenge buyavela. Uyaguthi uzibone Thixo ukhuluma le-fasting kuzawuba nzima apha endlini. Xa ndivalayo, get this. Wathi uYesu wavuka. Ithi iBhayibhile uYesu. Le version, sorry, not the version. Le chapter ka Matthew ne. Ayibhali ngokufanayo noLuka noJohn. Uthi apha wakhalimela amasa nomoya
wakhalela amasa umoya athi kwakhe siyevana ne athi wa-addressa kuqala ingxaki wabuye wazo-addressa abantu. Xa kukhona ingxaki strong awuqali ngo-addressa abantu, uqalwa ngo-addresswa istorm. Aba-addresswa abantu istorm sisamile. Omnye umama kuthiwa wayenengxaki mamela wathi-ke uYesu ndike awusi-adresi uqhwithelo, uqala ngoqhwithelo before. Xa kukho ingxaki le ndisistorm kwakho nasefemelini sungxama ngo-athemba umntu noba nguye unobangela wengxaki. Qala usabele ingxaki nilungise yona, ube sowubuya kwingxaki aseyilungile uyobhabhazela kuyo. Kuba kodwa abanye awumameli. Kama 2000 ozowarhawula kude kubeni sosenzuzekela ngaba umameli nawe kuthiwa wena ngaba uthini sele ingxaki uyithele ingxaki so uzo-adressa ke ngoku usiunderstandane na mamelani kwaliqala uthi uYesu iBhayibhile ithi uYesu wayalela umoya wathi kwaka wagqiba wathetha namasa. Umoya wawukhalimela but amasa wathetha nawe. Now ufuna ubambe lento ke kuyafana. Amasa uyathethwa nawo kodwa umoya uyakhalimela. Umoya amasa ndithongeni ndicela nonke ndithonge noba ngiva kakuhle kawufeki kakuthi andiva. Jonga amasa uyathethwa nawo, umoya why umoya khalinyena yinto uba umoya injongo yawo udamage ibhodi nguwo luvusa amasa. But amasa uyawadinga for the sailing ngoba i-movement yebhodi yenziwa xa kufuneka zole. Sayiphinda no ndifuna ndibe right. Jonga amasa nomoya zinto ezimbili. Zonke ezi zinto ibhodi igcwele ngamasa avuswe umoya. Into engxaki apha ngumoya uphakame kakhulu, amasa aphakanyiswa ngumoya. Ngoku uYesu xa adresa izingxaki ezimbili ukhalimela umoya. That's okay. God bless you, Dana. God bless you. Yavala. Mamela. Indebangela uba ube namhlanje ungenzeka into ethi kanti selungenabantu nje ababhadlileyo wakhalimela namasa. Amasa awakhalimela uyathethwa nawo ngoba kwale bhothinye safuneka ithwelwe ngalamasa. Into esingayifuniyo yayithetha mani hayi nawe ivinto dedidololo thongani ndithi house of glory noba sonomsindo kangakanani amasa awakhalinyela kuyathethwa nawo ngoba ibhodi kufuneka ithwelwe ayatengwa amasa
kwebhodi. Ijongeni. Kudala jonga abantu khali jongeni. Yajongeka. Anaphathi kwezi nje. Kanti andijongeki. Ndithi. Kwedini. Amaza uyathethwa. Uqhwithelo luyathuma. Ngakubona xa kuza istorm ezilalini sizikhopha. Kodwa sikhothwe. Amaza istorm kwenziwa loo nto kuso. Kodwa amaza uyasicenga noma ienga isiyiphakame kangakanani. Amaza. Thethwe naye. Ngoba wakhalinyelwa ibhutisa. Yanazi bake ngoku nina nifuna iscript. Manje nazo. Ngaba coma yakhe. Mamela. Moses uhamba nebandla. Miriam no-Aaron bahleba uMoses. uMoses angayiva loo nto ivuwe nguThixo. uThixo yehla uzoadresa abazalwane. Efika apha benze into eyi-1. Wafika lo wambetha ngeqhenqa. Because umele istorm. Lo umele amaza. Umbethe ingubo. Kwa elibandla likhobekeke. Kwabuya kwathethwa naye. Kodwa isenzo sabo. Ngoba amaza thethwa naye. Uqhwithelo isayijike yakhali umfazi ndizakusondela kuni. Ndiyanazi kaloku nina ndithi umfanekiso ngqondweni enkosi belikhaya isayijike uyilekana ngobhushi. Umfazi amaza Jonga. Kanti Jonga. Uyazi ne? Mina noma busi ngaze ufike uthi usikholi wathatha mamele ne? Zimbini bezazithetha kuye. Istorm sasikhalimela. Kodwa maza bandithetha ngolo hlobo nzaba ukuthi benza mxelelayo ngoba wena into iyo ungumfazi. Awuyojini. Awunosuswa esitulweni sobufazi. Unontoloji. Amen. So when I manam was called sidile nestorm. Akusithethe. Eba. Ngakhabe. Sibenza usibuze ba uyakhapha uzawuthini ke ngoku? Bese ngibuya ngisisa. Ngapha. Ngise. Ngapha. Ngapha kufuneka kubekho izinto endizithetha. Ngimbuza ba eli gazi lakho liphuma kangaka. Lithe into ingxaki. Kanti upossessed wena. But I'm not naye. Namhlanje jonga ke msebenzi wami. Sisaza ukuqoqisa istorm.
But xa kuguqa istorm amaza sizawazolisa. Jonga kukho abantu empilweni yakho abarepresent amaza. But mamelani. Istorm umoya uyakwazi ukuphakamisa amaza. Eza kuwe ngene bhoti eze ngathi ahambo. Hey. Utshela bathina. Lithini? Inandiva. Good jonga. Siyakwazi istorm asizayo size siyaba nantoni? Kufuneka ukwazi ukwahlula. Kufuneka ukwazi ukwahlula. Singasilontshuza njengamaza uvumela umoya ingcwele anyuse izinto. So that also in the Bible, when the comes in, the Spirit praises. Ka utshaba lusiza lulwatyuza njengamaza. Change the position. Allow the Spirit to raise the standard. Ukuze uzoba kwiposition ye judgment. Ukwasume uthi moya. But ninamasa. Jesus. Yes, Lord. Amen. Suthuka bonke abantu. Amen. Bakhona bothuka. Amen. Bathuka. Endayithetha lo nto lithongeni. Sugxotha bonke. Bakhona bathwana. Okay, but 10 scriptures of the Bible. Combining about the New Testament. Tell me like 5. Yeah, not 6 is right. Jonga bahamba no Yesu bayi12. This weekend abangabi? Bayi12. Babheka bayayiro, babheka phi? Bayayisa nathi 6. Babheka bayayiro. Intombi kaYayiro ifile itheni? Abafundi bakaYesu. Xa befika kwaYayiro isaphela. Xa befika kwaYayiro, uYesu uthatha uJames, athatha uPetros, athatha uYohana, athi kula madoda, ngicela nishiye kapha. Bashiya phandle. Uyongena nala. Kuyovuswa intombi kabani? Ngoba amaza, you go the extra mile now. Kukhwisa into ezingenzekiyo. Xa ngaba istorm simixene namaza. Kufuneka kuhluswe. Siyanidinga kodwa nothi ngoku. Siyanidinga kodwa bayavakala na. Siyanidinga kodwa. Jonga ungayithathi personal lena ne. Kumele personal. Jonga. Uskop. Izabusikhuleka. Nathi koskazi yakhe moshe. Asifike ngoku uskop njembe chakile njembe check. Echakile unamama zalawa. Sibani ngoma zalawa. Sifike ngoku uskop. Uskop ngoku le ungena mosiphane. Bathi wangena wazibhakaxa njwapha. Ekwenza pha akayazi. Umida. Uve ngenye imini xa kuthiwa lesawucela ngamani. Sawucela amanhlane akavele naye avele kuthiwa besicele. Akimo ingxaki ngoku yena sekhe no6 skole emanhlaneni. Wokha nentoni emanhlaneni. Ngoku yena ucinga ungowalapha kuthiwa uvele inkulu lapha lithi sibaba. Besicela amanhlane. Aphume. Ihluphekile. Ngoba iposition yakhe ungayilibali. Position yakhe. Yawumando kabuhlungu ngelixesha. Ubekele nobomi ukuthi ngikuhade kuthiwe ngamanhlane. Yabo lo msebenzi unkomo ethole lapha ngibuthathe asihleli. Siyabulela sibani. Esicela ibhuka labahlanga. Inkomo ithengwe. Na mamelani ke. Noba nokusona umsindo kangakanani kwazi ukwahlula amaza.
uxolo nje kungekho umuntu ukufunayo. Sangikwazi. Kukho abantu abafika kanye empilweni yakho. Cela iphinda. Ithongeni. Abangafuni wanjonge. Kukho abantu abafika baditha. Yes, uphinde bafumana. Ba expensive kakhulu for uphinde. Yona nto Eliya wathi Elisha cala into. Ingekasusa ngoba uhamba kwami uphinde ubone. Kukho abantu abafika asimele ngenyawo. Wathi uYesu ayefika emazweni wathetha nawo kodwa waya kubafundi bakhe ngithongeni bazalwane wathi ethe nina lukholo luncinane luphi ukholo lwenu na usivezele yona ingxaki yakhe lontanga yabafundi ba ingxaki yabo inye intoni ukungabi nakholo kuyawufana amaqamba amaninzi uyakwehlulwa zizinto ezingezantsi kuwe kumele uyazehlula because of your small faith. But where is your faith? Where is your faith? Into zikaThixo zamkela ngokholo. Ukhona? Manthike into zikaThixo. Into zikaThixo. Asikhathaliseke kuba ireport ithini. If you believe, the question is, do you believe? Now kwesi sitomo kuso namhlanje nakuphakama ukholo lwakho. Bathi abafundi bakaYesu xa bekhonfrona nguYesu kwesibhalo uyazi bathi sandisele. Say Lord, increase my faith. Can you shout that? You say, Lord, increase my faith. Lord, help me increase my faith. Now. Lola khole sawusebenza ngalo. Lola khole. Songa. Sizakwenza umzekelo umuntu oyi-1. Umuntu oyi-1. Sizakwenza umzekelo umuntu oyi-1. Sizakwenza umzekelo umuntu oyi-1. Now, the question I pose are your family Abusba. Do you believe? Now, kumbuzwa mama jamani uyakholwa na? Uyakholwa. Uthi endleleni. Iyachawa. Ubhekile mama. Sikukhwelisa staff kwi-faith yaluthethayo. Ngiyathela. Ngcezula. Yena wenzakala. Wathini? Ibekelo lingena oluhlobo emntwini, ijongeni. Ujongwa apho unyathele khona, uthathe umhlaba. Udityaniswe nomthi. Uvuthelwe emoyeni, ibuye ihlamba. Sesevana ne? Uyaqala uve ngathi uya lana mke ndenza yona benkonzweni. Bandenza. Wali ndiyavinyawo lami, hayibo inyawo lami lithi. Ngiyamazi ukuthi lo muntu lona kwenda asuka. Hayi attenda loo nto leyo. Ndakona mandimye ndifuna umhlalisa wheelchair yena khona hamba ndimye. No. Mamela. Now, what your man is going to start? Right. Now, do you believe God not told you? Amen. You believe
likajesu ngiyangena onke amadimoni yonke imimoya yongendawo ndiyayichitha. Satan, you have no power, no authority. Sit down, you are not a king. Zonke demons are coming out. Ngomlilo. Thetha umlilo usuka kulasisi. Awakhuphe konke uyamangela inkona. Thetha umlilo. Thetha umlilo. Thetha umlilo. Onke amagwirha yatsha. Ngegama likaJesu amadliso. Yawakhona esibelekweni. Yawakhona eziswini. Ikhensa ziyanyibilika. Ngegama likaJesu. Zonke insumpa ezingaphakathi, imithambo ebhlokileyo, ngegama likaJesu ngiyayidudula. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngiyalela inhliziyo. Zifo zenhliziyo, imithambo, istroke, ngegama likaJesu. Mayiguqa yonke imikhosi yongendawo. Masihlazeke isihogo namhlanje. Sathana makahlazeke ngenxa yosuku esilinika uThixo ngempilo zenu. In the name of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power, there is power, there is power. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Kusuka enhlokweni zenu kuyoma ngenzwane. Thetha impilo, kwi-internal organs, thetha impilo. Blood veins zenu thetha impilo emisithweni, emithanjeni, abigazi lihamba khona. Ngegama likaJesu esibelekweni. Ngegama likaJesu waseNazaretha ngiyalela izifo. Ngiyazidudula zonke ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngegama uzawuva amandla ehla phezu kwakho ubushushu emzimbeni. Uziyazi manje ixesha le-healing ngelo. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Umzimba wonke awube phansi kwamandla omlilo. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Eso sifo siyasikhawula. Ifolde yakho kwamoya ndiyayitshisa egameni likaJesu. Apho amadimoni akutrenga khona ndiyawachitha ngegama likaJesu waseNazaretha. Igama lakho ngeke liphinde livele kwi-altars. Kalethi bayokukhangela bayokuhlola ngebabone ngegama likaJesu. Be set free in Jesus name. UNgcezula waseNazaretha phansi kwamanzi, i-marine spirits zonke, inyoka, oklebe, flying spirits from the mountains, out, out, ezihubuluzayo ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Be set free.